Amen, aleluia. Okej, kamav te phenav kako divano. Kado divano adjes jindem les, ai musai te phenav, miskisardas ma. Phenav tumenge. Kacha si e vorba le Devleski, e vorba le Devleski si, ai kacha muklas amenge o Del, te sai janas kon si vo. Chi muklas amenge o Del kacha vorba, te jas pe larmaia, te jas te solahas, kacha vorba la kerdi, te prijares kon si o Del ande cho traio. Ai kamav te phenav tuke, tu ka shunes ma akana. E vorba le Devleski la pe phuv sar ek drom kai ningerel tut kai ande leski prezensia. Butivar ame rodas droma, rodas te keras o mishto, ai kana godi les tu te keres ek djela mishto, chi anklel. Vai dukhajos, vai nekejis, vai tsos cho pachamos ande l manush te keren tuke justis, ai chi anklel. E Bibla motsol ke kudo ka tsola pesko pachamos ando Kristo, shoha chi avela dukhado vai tristome, o Kristo kana godi tsola partia peske shavenge. O Kristo chi avel katse te dukhavel tut, ai te pheravel le kavren, na. Kado Del chi egzistil. Kado Del da peske shaves pala mai bezehalo manush kai avela pe lumia. Pala mai chore gaje kai si, kai tson bombi ano foro. Pala kudela manush mulo o Kristo. Ai pala tute, ai pala mande. Akana dav tute tsinuri témoignage. Ashun mishto. Yek rom phuro, anklisto avri da pa leste, malada les ek kasavatar moto, ek bicikleta, ai nashade les ka shpita, ai beshlo, chi janav, 3-4 shon. Sako djes, sako djes avelas ek gajori, ai zumavelas te paruel leske pansement, lasharelas kudola chipti ka tsoda pe leske pure kai sas malade, tsolas leske kremi, ai kudo rom chi sastiolas. Phenav tuke kana komansisarda te sastiol, o minuto kai phenda pa Kristo, o minuto kai phenda kon si o Del ande lesko traio, janes so komansisarda? Kudo phuro te sastiol, ai kudi arakhluri te del pesko traio ka Del. Tu nakhes problemi, nakhes nekazo, nakhes asua, sostar? Ke nai o Del mashkaral ande cho ilo. Chi san pe cho tsan. Keres pe chiri goji, keres pe chilo ararimos. Ai o Del chi mangel kado. O Del mangel tuke te avel mishto. Ai kai si tuke mishto, phenav tuke kai. Kado divano phirel amende ando foro. Sar o kash kai si kerdo ande phuv. Sar o masho kai si kerdo ano pai. Kadia san tu kerdo te trais ande prezensia le Devleski. Kadia san tu kerdo te beshes kotse kai si o Del. Chi san tu akhardo te jas te solahas. Chi san tu akhardo te akushes. Chi san tu akhardo te keres bucha kai nai le kamajol po Kristo, na. Tu san kerdo, tu san kerdi te trais ande prezensia le Devleski. Ai adjes kamav yek minuto te rudji ma tusa, pachav ke alardan. Nai musai but eksplikasiona, adjes trubul ek putiara te perel ande cho traio, ai kasar bushol kudia putiara? O Sunto Duho. Ai adjes akharav o Sunto Duho le Devlesko te perel kotse kai san, pe che glati, pe che tsinore. So godi nakhes anda anav le Devlesko, e prezensia le Devleski te shilavel sa. O rat le Kristosko kai kosel versavo bezeh te perel pe cho traio kotse kai san. Kotse kai san te manifestil pe e putiara le Devleski, pe chi anima, pe che tsinore, pe chi juvli, pe cho kher, pe cho narodo. Ai me motsav kadia anda anav le Devlesko. Stop ka nekazo. Stop kal asua, stop kal chingara, stop ka kudola problemi anda anav le Devlesko. Vazdel Kristos ande cho kher, vazdel Kristos ande cho ilo, vazde te dichol o Del, te na ma dichos tu, te na ma dichol le chingara, te na ma dichon amare vitsi, amare anava, ma mekas te dichol vo, kon si vo, le Devlesko shav, so kerda vo, mek la raio, mek la cherik te avel kai. Chi kamel o Del te beshel ande mai bari khangeri ando foro. Chi kamel o Del te beshel ande versavo kher, na, chaches. O Del kamel te beshel ande ile. O Del kamel te bešel ande čo trajo. O Del kamel te sovel paša če glati. Te avel sako džes, sako džes lesko vas pe čo trajo, pe če cinore, pe či familia. Či vuščel o Del te kerel tuke bajo. Či vuščel o Del te kerel tuke problemo, naj čačes. Kako Del la Biblako. Kako Del mulo pala tute. Kako Del del sa tuke. Aj adžes akarel tu ando anav le Kristosko kaj? Ande leski prezencia. Tu san kerdo te trajis ande prezencia. Či san kerdo te trajis avri. Naj jek drab kaj parujela čo nekazo. Naj jek spita kaj lela tutar čo trajo. Naj kanči kaj saj lela o placo le Devlesko ande čo trajo. Naj časo, naj lov, naj matora, naj kher. Ke vi kana avela kudala buča, aj sa mankila tu vareso. A kudo si e prezencia le Devleski. Ando anav le Kristosko vazde čo vas. Aj phen ajdi. Ajdi ande muro kher de neves. Ajdi ande muro trajo de neves. Ajdi ke trubus ma. Ajdi ke bi tuko či sim kanči. Ajdi ke sodi trubul ma ande muri familia, ande muro ilo, ande muro trajo. Či prezencia. Aleluya. O Del te sumcol tumen. O rat le Kristosko te avel pe tumende, pe tumare cinore, pe tumare glati. Aj mai muthav tuke kako divano. Ando anav le Kristosko. Oui, Seigneur, muro Del. Avel mange gindo phralesko, aj te prinžardžos. Ramosardem tuke butivar. Aj kamav te phenav tuke kača džela. O Del lo tusa, ande sa če asoa kaj nakhes, kaj konik čalarda tuke, aj cos čo pačamos, ande kumpania ke si te žutil tu, me phenav tuke co čo pačamos ande kako Del. Co čo pačamos ando Kristo. Mek ka Del, mek pala Del, aj o Del si te sasťarel kudia duk kaj si ande čo ilo, naj drab, naj vareso kaj lela kudo, kaj si tu ande čo trajo. Vo si te pherel čo trajo peska prezenciasa. O rat le Kristosko te avel pe tumende, te sumcol o Del tumare khera, tumare cinoren, tumare love, tumari familia. Aj mai phenav kako. Amaro pastoro Johnny butivar phenel. Sogodi mangav mure cinorange, mura familiake. Kadia šinavav pe tumende. Aj phenav, lesko anav bušol le meilleur. Le meilleur si anda rajo. Vo sas o mai lašo kaj sas. Aj vo si o mai lašo. Aj kudo mai lašo. Adžes perel ande čo kher. Adžes perel ande či anima. Adžes avel o Del aj sasťarel katar godi kaj o dušmano dukhada, phagla. Adžes avel o Kristo peske duhosa. Aj azarel ek trajo nevo, rudžimasko, luvudimasko. Kaj vo si o baro, čačo, žuvindo. Me kana avel leski prezencia, našti bešav muto, našti bešav, našti kontroli man, ke vo si kaj lašarel muro anima, vo si kaj del man zor, vo si kaj pravarel man. Aj najs tuke, Devla, kaj san baro aj žuvindo, najs tuke, Devla, aj phenav kadia. Šinavav e prezencia te avel ande tumare khera. Sar anelas la o David ando foro. Kadia te avel e prezencia pe tumare glati. Te boldžon le cinore ando Sunto Duho. Te boldžon le putiara le Devleski pe tumaro kher. Tumare glati koce andel kampini, andel khera kaj avena. Te boldžon anda Duho le Devlesko de neves. Ek zor, ek putiara nevi čhereski te avel. Kudia putiara kaj si ando Akt. Kaj phenel o Del palate, tume si te avel tume ek putiara, ek zor čhereski, ek zor rajoski, aj vo bušol o Ješua, kudo te avel ande či kampina, kudo te avel ande čo kher, kudo te avel maškaral ande čo anima, ande čo ilo, au nom de Jésus-Christ. Aleluya. Aleluya, muro Del. Aj dav tu gloria, Tate. Beniv čo anav, muro Del, pala so san anda amari anima, Devla. Pala sa so dan ame, Kristo. Pala sa so avilian tu te keres anda amaro trajo, Devla. Či akardan ame te avas kretianura. O Del či rodel kretianura. O Del či rodel laše manuš. O Del rodel šave. O Del rodel manuš kaj den sa pengo ilo leske. O Del mangel manuš kaj con pe rigate. Či mangel o Del tutar čo lov. Či mangel o Del tutar kanči, mangel čo ilo entrego. Aj adžes avel či vremia, muro phral, muri pej, koce kaj san. Koce kaj san. De neves, hajdi manca. Kam sas problemi, kam sas nekazo, kam sas čingara, aj či kamlan te resas kace. Ma adžes san parke jek, duj, trin pasura maj dur. Aven pašuas paša Del. Aven jertis kon godi dukhadas ame. Kon godi peradas ame. Kon godi akušlas ame. Kon godi spendav vareso pa amende, adžes žanes so keras tu aj me, Devla, ande čo anav. Pala čiri zor, aj čiro kamlimos, Adjes jertsiv les. Kon godi sas kontra pe tute, kai dukhade che sinoran, kai dukhade cha familia, che dades, cha da, kon avela, vai kon avela anda anav le Kristosko, aresel e vremea, janes so, te di.